Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve bassa minhuma ricalen kesiren ve nisaa. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha ve kulu kavlen sedida yuslih lekum a'malakum ve yagfir lekum zunubakum Ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nâs, Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve lâ tekûlenne li şey'in innî fâilun zâlike gadâ illâ en yeşâ'allâh. Sadakallâhu Rabbunel a'lâ. Sayğılı cemaat-ı muslimin, Ürmetli dindaşlarım, Allahu Teala bizge bir çoq nimetler bağışladı. Qolumızda olğan er şey, ellerimizde olğan er şey Allahtan kelgen şeylerdir, elbet. Bizler, musulmanlar olaraq, buna inanamız. Şu cümleden, eñ büyük nimetlerden, belki de eñ büyük nimetlerden biri, bu laf etmek qabiliyetidir. Allahu Teala er bir insanğa, bizi, bizlerge insan olaraq er birimizge Öyle bir qabiliyet berdi ki, biz laf etmege çaremiz bar. Ve böylece laf etmeknen beraber bizler insanlar arasında bir bağ quramız, insanlar arasında muabbetlik qurula, insanlar bir-birini laf etip añlaylar, añlaşalar. Ve er bir insan öz duyğularını Tüşüncilerini, isteklerini ifade etmek içün, başqa insanlarğa bildirmek içün laf etmek qabiliyetinden ve şu tilimizden qullana elbet. Esasen de qonuşıp bir-birimizden informatsiya beremiz, malümat beremiz. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem laf etmekniñ ne qadar müim olğanını qayd etip, dedi ki, dey ki, insan bir vaqıt söz ayta, öyle bir söz ayta ki, o onı cennetke alıp barması mümkün. Ve insan öyle bir söz aytması mümkün ki, o söz onı cehennemge alıp ketmesi mümkündür. Ve ona köre de bir musulman, elbette, er bir vaqıt tiline aytqan laflarına soñ derece diqqat etmek kerek. Ve bir musulman er vaqıt Peyğamberimiz buyurğanı üzre güzel sözlü, doğru sözlü olmaq kerek, ki, hatırlayıq ki, Peyğamberimiz dey ki, güzel söz aytmaq da bir sadaqadır, yani savap ketirgen bir iştir. Kene Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, böyle aytqan edi, Yarım hurmanen olsa bile, özüñizni ceennemden qorçalañız. Yani yarım hurma bir başqa insanğa berip, sadaqa etip, özüñizni ceennemden qorçalañız. Yarım hurma tapamağan insan iç olmadı güzel söz aytsın, dep buyurdı. Demek ki, güzel söz aytmaq da bizlerni cennetke alıp barması mümkün, savap ketirecek müim bir areket, bir ibadet olması mümkün. Bunen beraber, biz bilemiz ki, bizim dinimiz, İslâm dini, musulmannıñ bütün ayatını, bütün ayatını tanzim ete, yani belli bir tertipke qoya. Ve ona köre de laf etkende de bizim diqqat etmek kerek olğanımız bazı bir qaideler, bazı bir diqqat etecegimiz hususlar bar. Ve bularnı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde buyurdı, ya da olar, meselâ, Quran-ı Kerimde añılıp bizlerge ögretile. İşte bu laf etmek, qonuşmaq adabınen, yani nasıl etip laf etmek kerek, bu etiketnen alâqalı olaraq bir qaçını mında añmağa isteyim, sayğılı ve ürmetli musulmanlar. Birinciden, Musulman bir insan laf etkende açıq ve añlaşılğan şekilde laf etmek kerek ve lafını diñleyiciniñ seviyesine yapmaq kerek. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem er vaqıt insanlarnen laf etkende olarnıñ seviyesine köre laf ete edi. Olarğa bir şeyni ögretmege ya da bildirmege istese, öyle ayta edi ki, er bir insan onı añlaması mümkün edi. Bazı müim şeylerni añlatqanda diqqattan qaçmasın dep, tekrar etmek de mümkündir ve güzeldir. Çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem er kesniñ raat şekilde añlayacağı, şu şekilde añlatqanınen beraber em de bazı müim hususlarnı çoq kereler üç kere tekrar ete edi. Yani Peyğamberimiz müim bir şey aytacaq olsa, üç kere tekrar etip ayta edi. Ekincisi, sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli, sayğılı dindaşlarım, bileyik ki, Bir insannıñ, bir musulmannıñ özüni aqıllı köstermek içün, özüni kibirli köstermek içün, başqalardan üstün tutmaq niyetinen laf etmek, qonuşmaq dinimizge köre yasaqtır. Yani şaqa tarzında olsun bile, e, sen bunı bilmeysiñ şeklinde aytmağa, baq, men şunı saña aytarım kibi mına böyle aqıl taslamaq dinimizge köre yañlış ve günah olğan bir şey. Vaazımızda aytqan edik ki, şeytannıñ eñ büyük günahı onıñ ğururı, kibiri oldı. Çünki o insannı özünden alçaq saydı, özüni ise büyük saydı. Ve Peyğamberimiz buyurğanı dayın, bir insannıñ yüreginde, bir musulmannıñ yüreginde zerre qadar, toz danesi qadar Ğurur olsa, özüni başqalardan büyük saysa, böyle kimse cennetlik olamaz, cennetni köralmaz, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte, daa da ilerisini aytacaq olsaq, laf etkende laf etiş üslübimizge, tarzımızğa büyük diqqat ayırmaq kerekmiz. Musulmanlar laf etkende bağırıp, qıçırıp laf etmemek kerekler. Böyle bir insan sanki sağırnen laf etkeni dayın böyle bağırıp-bağırıp, qıçırıp-qıçırıp bir şeyler aytsa, bu dinimizge köre yañlıştır, elbet. Ya da, meselâ, bir kimse sanki açuvlanğanı dayın böyle tez-tez ya da böyle qıçırıp laf etse, bu da yañlış olur. Dinimizge köre bir musulman laf etkende ürmetli olaraq, yani ürmet kösterip, nazik bir üslüpnen, nezaket qaidelerine riayet etip, güzelce böyle aytmaq kerek. Zaten Quran-ı Kerimde, meselâ, Taha suresiniñ 44-nci ayeti kerimesinde buyurılğanı dayın, bir musulman, İnanğan bir kimse, kâfir bir kimsenen laf etkende bile, güzelce, yımşaqça laf etmek kerek olğanını Allahu Teala Quran-ı Kerimde emir ete. Daa da ziyadesi, sayğılı cemaat, bir-birimizge ürmet pek müim bir şeydir. Ve ona köre, meselâ, eki kişi, üç kişi bir yerde olğanda, eki kişi bir-birine fısıldaşıp ya da ayrıca laf etmege başlasalar, dinimizge köre bu yañlış bir areket olacaq. Yani, bu yasaq olacaq, çünki o bir özü qalğan bir insan, onıñ yanında böyle bir-birine fısıldaşıp laf etken insanlarnı körgende, onıñ aqqında laf etkenlerini tüşünmesi mümkün ve bunı bizge Peyğamberimiz buyura hadislerinde, dey ki, o insannıñ can ağırması mümkün, bu yañlış bir arekettir. Ve ona köre de üç kişi ya da daa çoq kişi içinde olacaq olsa, ayrıca, yani er kes içün aytmaq kerek ya da insannı bir çetke çağırıp, ayrıca aytılacaq bir şey olsa, ayrıca aytmaq mümkündir. Bundan da ğayrı, Bir de bir toplaşuvda, musulmanlar bir arada olğanda, laf etkenlerinde, bir de bir mesele aqqında muzakere ketkende ya da sualge cevap berilgende, birinci, elbette, söz aqqı birinciden bilgen kişige ait. Yani bu meselede bilgen bir kimse olsa, ondan soralır. Amma ondan soñra Er kesniñ laf etecegi bir mesele olğanda, birinci söz aqqı büyük kimseniñ olmaq kerek. Yani yaşça eñ büyük olğan kim olsa, ona, ona ürmet eterek oña söz bermek kerek. Zaten Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Ufaqlarğa merhamet etmegen, büyüklerge ürmet etmegen bizden degil, yani musulmanğa yaraşır şekilde areket etmey demektir. Ve daa bir hadiste, Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aqqında rivayet etile ki, insanlar laf etkende sahabelerden eñ yaş bir kimse, o yerde eñ yaş olğan bir kimse, Abdurrahman bin Sahl adında bir kişi, o aman sözge atılıp bir şey aytmağa istedi, bilgenini ifade etmek içün. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onı toqtattı ve dedi, Ya Abdurrahman, sözni büyükke qaldır, sözni büyüklerge qaldır, dedi. Ve bundan da ğayrı, elbet, bir musulman. er vaqıt faydalı şeylernen oğraşmaq kerek, faydalı işler yapmaq kerek. Ona köre, laf etkende de, qonuşqanda da faydasız, boş ya da zararlı laflardan uzaq olmaq kerek, elbet. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem meşhur bir hadisinde buyurğanı üzre böyle dedi, Allahqa ve ahiret kününe inanğan kimse ya hayırlı bir şey aytsın, ya da indemesin, bir şey aytmasın. Demek ki, aytacağıñ faydalı bir şey olsa ayt, sadece laf olsun diye böyle bir şey aytacaq olsañ, o vaqıt aytma, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Em de bilgi aqqında aytqan edik, musulman bir kimse eger bir de bir şey aqqında tam olaraq bilgisi olmasa, yani bir insan şübelense, bilgenlerinden tam olaraq bilmese ve hususan bu dinnen alâqalı olsa, böyle kimse bu yarım bilgenlerini, şübelengen şeylerni aytmamaq kerek. Bir şeyniñ elâlmı, harammı, hayırlımı, yamanmı, yaramay bir şeymi, onıñ tam olaraq bilmese, dinimiz boyunca onı aytmamaq kerek. Bilgen kimselerden soramaq kerek. Endi 100% bilgenden soñ o vaqıt aytmaq kerek, elbet. Ve laf etkende bir musulman başqa insanlarnı ağır bir alğa, qıyın bir alğa tüşürmekten uzaq olmaq kerek. Yani kimerde öyle laflar aytıla ki, bir insan aqqında bir şey aytıldı, o bilmey ne aytmağa. O qadar şey aytıldı ki, o utana, endi bilmey qala. Bu da yaramay bir şeydir dinimizge köre. Ona köre insanlarnı ağır alda qaldırmamaq kerek. Atta biz özümiz Bilsek ki, bir insanda yañlış bir şey bar, Peyğamberimizniñ usulına riayet etmek kerekmiz. Yani, meselâ, cemaat ögünde bir şey aytacaq olsaq, aytmaq kerekmiz ki, Peyğamberimiz yapqanı dayın, siziñ arañızda bazıları böyle-böyle yapa, bu yañlıştır, ad bermeden. Ya da bir kimsege tüzetmek içün bir şey aytılacaq olsa, ayrıca bir kimse olmadan o insannen laf etmek mümkündir ve kerektir. Ve kene de İbn Macede olğan bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Bağışlav soramağa mecbur qalacağın bir söz aytma, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani tüşünip aytmaq kerek, yani böyle başqasına zarar ketirecek bir şey aytmamaq kerek. Ve musulmannıñ hususiyeti, musulman er daim doğru bir insan, doğru areket yapar, doğru laf eter. Yani şaqa olsun diye, şaqa olsun dep bile yalan aytmaz. Er vaqıt doğru şeylerni aytar, yalan sözlerden, yalan haberlerden uzaq turur. Meselâ, bir kimse aqqında bir şey eşitti, bir öşek, bilmey, öylemi, öyle degilmi, o öşekni aytmağa olmay dinimizge köre, çünki o büyük bir günahtır, sayğılı cemaat, ondan uzaq turayıq. Ve soñ olaraq bunı aytayım, musulman kişi kelecek aqqında laf etkende, kelecekte böyle bir şey yaparım, böyle bir şey yapmağa isteyim degende er vaqıt inşallah sözüni aytmaq kerek. İnşallah sözü Eger Allah istese demek, eger Allahnıñ istegi olsa, Allah bunı menim içün doğru körse manasındadır. Yani bir kimse bu sözni aytqanda, Allahu Teala Yüce Rabbimizniñ iradesiniñ farqında ola, bile ki, bu dünyada er şey Allah istegeni kibi ola. Biz istesek de, istemesek de Allah istegeni yerine kelecek, ona köre de hayırlısınen dua etmege ve Allah Bizler içün bunı istese, inşallah, yaparım aytmaq kerekmiz. Bunıñ aqqında Allahu Teala özü bizlerge talimat bere, ögrete. Kehf suresiniñ 23, 24-nci ayetlerinde Allahu Teala böyle buyura, Allahnıñ istegenine bağlanmağance, yani Allahnıñ istegi olsa, inşallah demegence, iç bir şey içün bunı yarın yaparım aytma. Bunı yarım yaparım degenden soñ, inşallah aytmaq kerekmiz. Ona köre de Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizniñ bu güzel qaidelerine nezaketli üslüpqa riayet etmek nasip eylesin inşallah. Er birimizge bu qaidelerge uyıp em de güzel ahlâq saibi, güzel terbiye saibi olmağa nasip eylesin. Güzel misal olmaq, evlâtlarımızğa bunı yetkizmek, balalarımızğa bunı ögretmek nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usiykum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina Vardallahu men hulefal erba'a Ebi Bekri ve Umar ve Uthman ve Ali ve en sairil ali ve sahabeti ve tabi'in ve men tebi'hum bi ihsanin ila yevmiddin. Ve anna ma'hum bi'affike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Vahmi havzete'd-din ve demir a'da'ed-din ve ellif beyne kulubil muslimin ve vahhid sufufahum vecma' kelimetehum alel hakkı ya rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecma'in. İbadallah, innallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunal a'la ve akimus salah.